Kalapaw naglamisan dito Ilocos kakabsat ken bigayam. So berber gaminan nadanonan iti makunkuna nga December. Katay talaga nalamisan iti panpanawan. So adon dagiti marikrik namin nga ang angin nga gapu iti amyanan. Iti baybay dito Ilocos kakabsat. Ito nga sala-sala dagiti bulbulong dagiti halaman dito yan kakabsat ngayon nakuna na dagiti naglabasig nga sabong iti bagong bilya. So dahiti kakabsat iti pagtutugawan mi nukas diyan nga ada agpapatang, aggigitara, agsarsaram sa iti dulce kananya pay dagitay candy dagitay kankanen nga mabalintay nga saramsaman dagitay supot na mabalintay met nga umumunganan sa tayon to ipisok ni tanay pagbasaranan na trigger ala. So dagiti kakabsat iti naduma-duma nga klase iti halaman nga ingkam alalagahan. So ada iti 8 o'clock tano alas 8 iti bigatan asa agokrad meten dagitay sabong na nga nakakidem. Damat dagitay naitren ko ikat nga klase iti masetas amok kamuy dagitoy nga klase iti masetas kinalbuha kon kakabsat normal kasi ng katao. So ada pa dagitay ito yan amok kamuy dagitoy kakabsat. Daytoy kun kunak nga inyo ubo-buwa. Anong boda ito hambot gayam. So dagiti kakabsat ken dagitoy nga klase iti masetas kakabsat ket dagitoy iti mangmangted iti napintas nga panpanunot no kasi nga malungkot ka makita mo lang dagitoy sabong iti bagong bilya sneak plan kun tayo dito at sabong mo daytoy ka ado iti sneak plan maging ganad jay kakabsat kin yan. So nagpintas pa sabong na daytoy nay orange bagong bilya makita yung mat dagitay nagpipintas nga klase iti bermuda karmi nga limagudan nga nalaingan kakabsat nakasamsam mo din mabalim mo ti agkuli-kuli dagan mabalim mo pay tagiday ti nga tarabi dito no kapudot na kuma gamit iti fault me agburayok dayto no sweet mo dito no masimpan ni kakabsat kaysa agoperate dayto yan damat dagiti nagapu iti Baguio City nga masetas mingam na ikawan sa iti kapudot na ditoy Ilocos tanga minumaminsan ket adda di time nga napudot mo kaditoy so nga medyo malanta iti sabong na ditoy na may sanay kung ditoy akit nay mayat ganay jay kakabsat maluma pala si dalos ni bagad malumod talaga enjoy na gamin iti agtaraken iti kakastoy nga klase iti masetas ngam siak tatay nagtrimak mal dagito i-trim ko yang kamunon nga klase iti masetas dayto kakabsat San Francisco kung kunada mo inda kamo kada kayaw yan dagiti nagpintas ni sagay sa langit sabong no dayto makita mo nga nakada dito sabong no dayto ita in-trim ko gamin ato iti kakabsat isu nga nay makita mi iti sabong nanto upan na gamin iti kakabsat iti puso tayo kasla mapausem ka may katgilala dot makita mo dagitay tartarak nin tayo nga masetas nagpintas nga kitaan iti masetas sila pa ubingin na tiriknam yan tas la tiriknam ket ikaten na dagitay kun kuna tayo nga dudukot ikaten na dagitay dakes nga panpanunot nya no managpanpanunot ka kuma iti nadagsen emotional ka nga tao ay kita mo lang dagitay mulam nga halaman kakabsat ket talaga paragsakan na kakabsat makita yung dito sabong yan manipot at tanay kamuno nga na dito yun amok mamuni dito grabe nga pa dito ni sikitan dito ayan nagado ito tarakin ning masetas kakabsat kini bakit talaga enjoy na nga talaga kay kayat na iti malum nga panagtrabaho da palang din ayakas ta kakabsat kinigayem iti karagsak karang ay iti province iti Ilocos nalawlaw kami lang iti taltalon at makita yung matag iti banbantay ken taltalon banbantay nga napnuan iti kayo nga nakatado so kastoy kakabsat kinigayem dapay bermuda mi dito adupay iti lawlaw mi dito manipod jet side iti pagtaingan mi dapay jay at dapay dito dami-dami mga kaibigan ibang-ibang klaseng halaman na inaalagahan mi dito may karamba pa